Tur aña nos tin eigenlijk e Christmas dinner event. Anto cada aña mi coleganan hunto cu ami ta sinta pensa ideanan. Anto toevallig aña pasa nos bay vakantie den un lugar cu ta tin echt bien sneeuw. Anto mi di, "No, mi ta bin back cu Boneiru." Di cuanto edicion bo ta organisando esaki? Esaki ta di cuater. Prome aña nos tin Winter Wonderland, despues nos tin Santa's Factory. Anto aña pasa nos tin Christmas Under the Stars. E aña aki nos tin Christmas in the Frozen Forest. Dus e concepto ta nos set up un setup pa di Christmas, anto tur hende, nos invita tur compania, anto nan ta paga $65 pa persona. Anto nan tur ta bini, anto bo bini prome dia nan for di, nos cuminsa for di eigenlijk 8 december, pero normal nos cuminsa 9 december, te cu 27. Anto for di 9 december te cu 23 december ta eigenlijk compania so. Anto despues for di 24 pa 27 ta bira echt hende cu men famia nan. Dus e prijs ta $65. Un persona ta yega, bo ta bay reserva pa mi online. Djeinan nos ta manda bo informacion di evento. Anto djeinan bo ta yega, bo ta un welcome drink, bo ta pasa door e experience, bo ta topa nos elves, nos reindeers nan y tambe Santa. Anto djeinan bo ta saca portret cu nan, anto bin pasa bin paden. Anto na e entrada einan bo ta topa cu e waiter cu ta sirbi bo, bin hiba bo na bo mesa. Anto einan nos ta duna bo sowieso bo welcome drink, anto djeinan ora cu e evento mes cuminsa banda mitar di 8, bo ta lanta, bo ta tuma bo appetizer, caminda einan tin dos sopi, un pumpkin soup y tambe un seafood soup anto cu zult. Anto despues bo ta bin sinta back, bo ta haya bo di dos drink cu ta por nada. Esey ta eigenlijk den pakete bo ta haya un welcome drink y tambe un drink durante cu come. Anto djeinan ora ora di echt bo ta haya bo ta sinta, bo ta wak full show, e Christmas show caminda e reindeers nan cu elves nan ta baila. Anto djeinan ora bo ta sinta, bo ta topa cu full e buffet. Caminda nos tin diferente cuminda, pa bisa lomito, eigenlijk nos tin chicken wrapped in bacon. Anto esey tambe echt hopi dushi. Anto nos tin full un cold salad bar tambe. Pa tur e vegetarische mensen nan cu no ta come tur cos. Anto despues di esey ora bo ta haya cu e entertainment band cu ta cuminsa, eigenlijk nos tin Ocean Band. Anto despues di entertainment band aki, bo ta haya cu nos DJ Secret Santa. Anto bibia di Secret Santa tambe ta bisti tambe como Santa. Dus djeinan e ambiente ta cera, anto despues toetje cu full e party nei ta bini, anto ora bo haya full bo three course meal y tambe bo ta gozando di full muziek y entertainment, cultura ambiente aki nan.